munganga binakuwa wewe binawaka ni imbaraga z'abazazi ni nguvu z'abazazi. Okay. Bazazi munisaidie. Mimi natoka Kinshasa, banganga mimi nakuwa batafuta bazazi munisaidie. Sawa. Tushatia chini bazazi. Munganga. Ishaona. Halo munganga. Asante waganga, asante wazee. Halo munganga. Mzuri baba, niko hapa hata kunyumba mimi nakutana huko. Uko wapi basi? Mimi nakuwa kushukuru babu, nifanyizia vitu vya maana sana. Ulitoka kidogo? Niko kunyumba nishafika. Ule mjana mtumana anasema Kinyarwanda mko pamoja? Tuko naye. Kuko papa mtu tunakutana hapa kunyumba. Ile tena kutoka ile kulikuwa mwangayo. Abe? Ndio tuko navyo. Tunakuwa kushukuru tuko navyo baba. Vitendele yako ni kwa vile penye unafanya hivi. Okay. Tushatia baba. Abe? Unatia yako. Tunatia mbele yetu babangu. Ile mashine na mtoto uko nayo. Niko nayo iko hapa nayo. Kama ile mashine. Ndio mtoto bwana mko nayo, mko pamoja. Ni mtu gani? Ni kakangu mwe tuko naye. Tunabakiana kwangu ni kakangu mwe tuko naye. Ni ule mwenye anasema Kinyarwanda. Ule kakangu? Sawa, njoo huyu. Allo. Uraboneza. Uvuga Kinyarwanda urakizi? Ndakizi neza nta kibazo. Mufate ayo mabuye. Yego. Yakure muri icyo gikoresho nabatumye. Yego. Niba ndaza kuyakura mu ngiri. Narangije. Mufate mwindi musohoke hanze mu muryango, mufate igikoresho cyari kiri imbere y'umuryango, musiremwe amazi. Niba ndaza mutereremwe ayo mabuye muri icyo gikoresho. Muri iyo safuriya iri imbere yacu, icyo gikoresho kiri hanze. Umuryango. Yego. Terera mwayo. Yego narangije. Yego. Babyeyi. Ubutunzi twaje kwakira kwa muganga. Ubu twavuye mu gihugu cya Kongo tukaba twaje mu Rwanda. Mu buryo buzatugirira akamaro. Yatangiye kubira. Ndagifite.
Mganga vinakuwa kama humbwa. Wewe binawaka. Ni baraka. Za wazazi. Ni nguvu za wazazi. Okay. Zile pesa na kutoka huko nazo. Niko nazo baba. Zile zenye unaniambia za kuuza pombe ya wazazi huko nazo. Niko nazo baba, niko nazo kabisa. Niko nazo kumkono. Zile za kuuza dawa. Kamata zile pesa tatu. Pei moja. Moja. Kile mule mkato. Sawa. Inatia hazo. Hizi munganga. Mimi nazitii. Dufea Ufunge ile kalito. Ndio munganga. Ufunge na tochi. Mganga tunamaliza funga. Ile zenyewe unanilenga na kula pombe. Abe? Pesa za ile pombe ya wazazi. Niko nazo baba. Nizitie chini mbele yangu. Pembeni ya migulu. Sawa, nishazitia. Njoo hizi munganga wangu. Wazazi wanaziona, aishaziona. Sasa ule peti mko pamoja, ule mzazi ule mko pamoja. Tuko nayo kakangu iko hapa kabisa. Ashimame atie na goti hapa chini. Okay, apige magoti chini. Nashati. Kama tele kalito unyaure kwa kichwa. Sawa mganga. Nishamtia hayo baba. Nishambebesha kwa kichwa. Bazazi mnisaidie. Mimi natoka Kinshasa, banganga mimi nakuwa batafuta bazazi mnisaidie. Sawa. Tushatia chini bazazi. Bazazi. Munanisaidia sana. Mimi nateseka sana, mnisaidie. Kamata kale ka kisu upasule. Wanakupatia kisu kuna Okay. Ndio. Ndio. Munganga. Nishaona. Halo munganga.
munganga nishapata hela. Munganga nishapata makuta munganga. Asante waganga, asante wazee. Pardon? Nimupatie mwezi zangu. Sawa mganga. Asa na utakunya chupa. Na utakunya chupa moya. Nishampatia. Atakunya chupa. Hiyo. Asante wazazi. Asante sana, mimi naenda. Ndio, mimi naenda. Nafaa bien.